¿Cuántos versos de César Vallejo guardan mi memoria? Muchos, diría. Tengo fe en ser fuerte, como esos huevos neutros que algunas aves ponen del viento. ¿Dónde os habéis dejado vosotros que no hacéis falta jamás? Con pocos de ellos he trabajado en mi poesía, pero los tantos me acompañan, acaso por cierta empatía con un autor como Vallejo, sujeto contradictorio que trata de afirmarse como tal, pero continuamente se niega, que oscila entre la afirmación de sí, siempre acompañada por algo parecido a un sentimiento de culpa, característica que atraviesa toda su obra, Los Heraldos Negros, Trilce, sus poemas en prosa, también en lo que hace el anhelo del otro y la negación del contacto con el otro. Me refiero a esas situaciones de diálogo en poemas que parecen argumentativos, pero cuya conclusión es el absurdo como única forma posible de argumentación. Ese absurdo que creo es la exaltación de lo impar, como me parece sucede en Trilce. Hay toda una sección de mi libro, La muda encarnación, relacionada con versos de Vallejo. Creo a esta altura que el tema del vacío y la pérdida me fue llevando intuitivamente a algunos de sus poemas, a veces a modo de diálogo, otras tomando algún símbolo de sus textos y además con epígrafos o citas incorporadas dentro de los poemas. El símbolo de la gallina, animal antipoético si los hay, que aparece en el poema en prosa lánguidamente su licor, perteneciente al libro Contra el secreto profesional, que Vallejo escribió en Europa, cuasi relatos trabajados en forma de escenas, pero con los mismos elementos simbólicos que aparecen en sus poemas. Es el caso de Lánguidamente su licor, un pseudo relato de la escena original, la casa materna, la madre, el padre y los hermanos, y allí esa gallina maternalmente viuda de unos pollos que no llegaron a incubarse. Voy a leer el texto de Vallejo para tenerlo presente. Tendríamos ya una edad misericordiosa cuando mi padre ordenó nuestro ingreso a la escuela. Cura de amor, una tarde lluviosa de febrero, mamá servía en la cocina el chantar de oración. En el corredor de abajo estaban sentados a la mesa mi padre y mis hermanos mayores, y mi madre iba sentada al pie del mismo fuego del hogar. Tocaron a la puerta. Tocan a la puerta, mi madre. Tocan a la puerta, mi propia madre. Tocan a la puerta, dijo toda mi madre tocándose las entrañas a trastes infinitos, sobre toda la altura de quien viene. Anda, nativa, la hija, a ver quién viene. Y sin esperar la venia maternal, fuera Miguel, el hijo, quien salió a ver quién venía, así, oponiéndose a lo ancho de nosotros. Un tiempo de rúa contuvo a mi familia. Mamá salió avanzando inversamente y como si hubiera dicho las partes. Se hizo patio afuera. Nativa lloraba de una tal visita, de un tal patio y de la mano de mi madre. Entonces, y cuando dolor y paladar techaron nuestras frentes. Porque no le deje que saliese a la puerta, Nativa la hija, me ha echado Miguel al pavo, a su pavo. Que diestra de subprefecto la diestra del padre, revelando el hombre las falanges filiales del niño. Podía así otorgarle las venturas que el hombre deseara más tarde. Sin embargo, y mañana a la escuela, disertó magistralmente el padre ante el público semanal de sus hijos. Y tal la ley, la causa de la ley, y tal también la vida. Mamá debió llorar, gimiendo apenas la madre. Ya nadie quiso comer. En los labios del padre cupo, para salir rompiéndose, una fina cuchara que conozco. En las fraternas bocas, la absorta amargura del hijo quedó atravesada. Mas luego, de improviso, salió de un albañal de aguas llovedizas y de aquel mismo patio de la visita mala, una gallina, no ajena ni ponedora, sino brutal y negra. Cloqueaba en mi garganta. Fue una gallina vieja, maternalmente viuda de unos pollos que no llegaron a incubarse. Origen olvidado de ese instante, la gallina era viuda de sus hijos. Fueron hallados vacíos todos los huevos. La clueca después tuvo el verbo. Nadie la espantó, y de espantarla nadie dejó arrullarse por su gran calofrío maternal. ¿Dónde están los hijos de la gallina vieja?
¿Dónde están los pollos de la gallina vieja? Pobrecitos, ¿dónde estarían? Acá el padre aparece como la ley que ordena ir hacia afuera. Las dos figuras, padre y madre, están absolutamente contrapuestas. El padre ordena y manda afuera. La madre es la tarde lluviosa, el llantar de oración, lo que mantiene en el adentro. Tocaron a la puerta. Es la irrupción del afuera y allá aparecen los tres calificativos de la madre. Mi madre, mi propia madre, toda mi madre. Hay que tener en cuenta la gradación en cuanto al anhelo de retener. Dijo toda mi madre tocándose las entrañas, el anhelo de fusión es prácticamente obvio. Lo ancho de nosotros, el recinto familiar es lo ancho, lo autosuficiente. Mamá salió. La salida de la madre resulta inversa. Es una salida que de alguna manera trata de convertirse en un regreso hacia el interior. Tenemos entonces una situación dramática, el interior, la protección, la madre opuesta a la ley paterna que proyecta hacia afuera. Y de pronto irrumpe la dimensión humorística, ¿no? Porque en medio de los poemas tensos de padecimiento hay siempre una vena irrisoria a través del absurdo que mueve a risa. La risa que también constituye un elemento corrosivo, sobre todo en el final con la aparición de esa gallina maternalmente viuda de unos pollos que no llegaron a incubarse. Se contrapone la imagen de la madre a la gallina frustrada, en definitiva. La gallina viuda de sus hijos es la irrisión traspuesta. El huérfano se transpone en la imagen irrisoria, brutal y cómica de una gallina privada de sus hijos. Es esa gallina vallequiana la que invadió, como decía, toda una sección de mi libro. Ay, disculpen. Yo voy a leer el poema de esta sección que es, ahí Vallejo me empezó a invadir. Infinitas agujas alzan las costureras para coser el ruedo del reino de los cielos. Creo en la gran gallina viuda de toda madre. Creo en la ponedora purísima del casto huevo celestial. Estrofas de su estola de mi destierro maman, telarañas del peso, de la culpa, caen en la frase. El alma se me vuela por la boca, el cuerpo se me pudre, hay hueco en el vacío. Es la pérdida intacta de las que aúllan como yo, porque nunca llegaron a incubarse. Con la incorporación de otros versos de Vallejo, extractados del cuasi relato La violencia de las horas, que dice, murió mi eternidad y estoy velándola, adecenté entristeciendo a esa gallina risueña. Murió su eternidad, murió la eternidad. Ese instante olvidado del arrullo acuna la viudez de una gallina. Su garganta llovediza de aguas, por mi falta, por mi grandísima fisura gotea, oh figlia del tuo figlio, ese sudario envuelve el vacío de todos tus huevos. Sí, gracias. En otro poema de esta misma sección intenté alguna forma de diálogo con el poema Espergesia, que cierra el libro Los heraldos negros. El título Espergesia alude a una forma retórica, un recurso retórico, el de decir de varias maneras lo mismo. La variabilidad para decir lo mismo. La variabilidad en la insistencia de la afirmación y la negación, la contradicción. Es este un poema en que el sujeto se asume no solo como el lugar de la contradicción, sino que va un poco más allá, ya que la versión que da de sí mismo es la versión del desvío constante de sí mismo. Es aquello que se desvía y se difumina en sentidos contradictorios. Ese título lo usé también como título del poema que cierra mi libro, el único poema al que le puso título, y vale el sentido de Espergesia para acentuar el tema del vacío y la pérdida que era en su momento mi tema. Leo el poema de Vallejo y después el que, humildemente disculpen, escribí yo. Yo nací un día que Dios estuvo enfermo. Todos saben que vivo, que soy malo y no saben del diciembre de ese enero, pues yo nací un día que Dios estuvo enfermo. Hay un vacío en mi aire metafísico que nadie ha de palpar, el claustro de un silencio que habló a flor de fuego. Yo nací un día que Dios estuvo enfermo. Hermano,
escucha, escucha, bueno, y que no me vaya sin llevar diciembre, sin dejar eneros, pues yo nací un día que Dios estuvo enfermo. Todos saben que vivo, que mastico, y no saben por qué en mi verso chirrían, oscuros sin sabor de féretro, lullidos vientos desenroscados de la esfinge preguntona del desierto. Todos saben y no saben que la luz es tísica y la sombra gorda, y no saben que el misterio sintetiza que él es la joroba musical y triste que a distancia denuncia el paso meridiano de las lindes a las lindes. Yo nací un día que Dios estuvo enfermo, grave. Y ahí, con este epígrafe de yo nací un día que Dios estuvo enfermo, yo traté de acercarme a Vallejo, de hablarle con este poema. En el vacío de mí Dios está enfermo, dijo él, que a nadie palpaba en el claustro de su nacer. Un día, enfermo Dios habló, su agujero musical de vientos, don nadie, aire que a César dijo, escucha, escucha, yo morí un día de nacer sin Dios, con el sombrero puesto en el solo de tu nacimiento, dijo a César, escucha, zanja oscura, esa crepitación del cuerpo es tu sonido. César, en el vacío de su yo tocaba las entrañas huecas de la pérdida, su nombre solo respondía. Y para terminar, les voy a leer un poema Bueno, recién hablé de la gallina, ahora hablo del gallo, ¿no? Pero es un gallo malo, es vallejiano el gallo, tipo el padre de él, en los textos. En las tripas de mi reloj despuntan grandes usos de gallo. Kikiriki, yo soy el que, recuérdalo. Kikiriki, tú la que no, ahora y en la hora. Pero mis huesos, blancos y dispersos en la noche, cantan de pie, no somos del cuerpo. Oh, mi mano de hojalata sola, cómo brilla, polvo eres pero brilla, un despojo, del cuerpo ya no soy. Piedras fueron, serán ojos, islas deshechas, aspas en la miseria, a la deriva cuando saltan, del cuerpo ya no son. Mira, mira las orillas, remos rotos hacia dónde, pero la ceja olvida, se levanta del cuerpo, ya no soy. No tengo el ver, no tengo el verbo, ¿hay esperanza para mí? Yo soy el que, tú la que no. Doblan campanitas de cuello amarillo, tú también, por un oído de sombras, escucha la mañana. Y el último, que es el que le puse Espergesia. Quiero el agua del paraíso, dice alba, blanca, pura luz mirando el reflector, dice llena, luna sin culpas, el balde de mi alma, hasta el colmo, como quien toma del gollete celestial actriz finge, la gota terrenal cuando enjuga con la punta del manto una sed de rocío. Ella cree en la eficacia del vacío y representa la escena pensada por Dios para salvarnos. Bueno, esta es mi pequeña contribución.